Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang mengakibatkan puluhan pohon tumbang di Sukoharjo, Jawa Tengah. Hujan deras disertai angin kencang yang terjadi di komplek perkantoran Pemkab Sukoharjo, Jawa Tengah ini mengakibatkan sejumlah pohon tumbang Rabu siang. Pohon yang tumbang pun melintang di tengah jalan hingga mengganggu arus lalu lintas. Selain itu, puluhan pohon juga tumbang di beberapa wilayah lainnya di Kecamatan Bendosari, Polokarto, dan Sukoharjo Kota. Petugas BPBD Kabupaten Sukoharjo dibantu aparat Polres Sukoharjo dan warga kemudian berusaha memotong dan menyingkirkan sejumlah pohon yang tumbang. Itu upaya yang sudah kita laksanakan ternyata berhasil sehingga untuk arus lalu lintas sementara sudah bisa berjalan aman. Untuk titik pelaksanaan kegiatan yaitu di jalur depan Sritek menuju simpang lampu merah Pandawa. Usai proses evakuasi selama 1 jam, lalu lintas di lokasi pohon tumbang kembali berjalan normal. Dari Sukoharjo, Zanuar Setiaji melaporkan.